G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ gaˬ la leh, yawˇ htaꞈ oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a te ve pa taw, G'uiˬsha ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Christmas ve liꞈ hkawˇ hk'aˬ nyiˇ pawˆ maˇ g'a k'a sheˍ dawˇ kaꞈ, Christmas ve ha pa awˬ leh meuˇ gaˬ la-oˬ lawˬ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve pawehˇ ngaˬ hui te peuˬ taˉ leh, hk'awꞈ suhˉ awˬ hk'aw lo k'awꞈ loꞈ e tuˬ, k'awꞈ loꞈ e tuˬ ve ngaˬ hui gu hehˇ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ le. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve pa taw, teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo sheh yuˬ g'awˬ yuˬ laˇ chehˇ ve, G'uiˬsha ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi g'aw taˍ ve Liꞈ hpu htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh caˉ leh maˇ dawˇ nyi k'ai sheˍ htaˇ bon lawˬ-a. Teˇ ceuˬ le htaꞈ hk'a peu-eˬ te hpanˍ peuˬ leh, hk'a peu-eˬ awˬ hk'oˆ kanˇ paˆ cawˬ leh uˉ peunˍ chehˇ ve ngaˬ hui ve haꞈ pehnˇ uiˍ jaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve pa taw, miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo nawˬ chehˇ tcuh laˇ ve, nawˬ htaꞈ peu, nawˬ htaꞈ ca leh nawˬ htaꞈ g'aˇ va tuˬ nawˬ dawˇ law taˍ htawˇ kaꞈ, ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo a shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ g'aꞈ yuˬ g'aꞈ te g'aꞈ ca chehˇ ve htaꞈ nawˬ ha k'aˉ ve pa taw, Awˬ pa G'uiˬsha ngaˬ hui ve venˇbaˆ ponˬ tuˬ awˬ pon, nawˬ teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ngaˬ hui awˬ pon miˬguiˬ hk'oˆ lo peu laˇ leh, laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh tcuh laˇ ve, Yaˇ hpu Yeˍsuˆ htaꞈ hk'a haꞈ yuˬ leh yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ tehꞈ nawˬ teˇ pawˆ k'awꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve, venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ nawˬ k'awꞈ tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve pa taw, yaꞈ nyi nawˬ ve a loˍ htaꞈ ngaˬ hui na g'a leh, nawˬ ve a loˍ hk'aw ngaˬ hui chehˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon nawˬ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve yoˬ. Daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu dawˇ pawnˍ gaˇ pawnˍ leh bvuhꞈ tawˆ la taˍ ve nawˬ ve tawˇ hkawˇ chi htaꞈ ngaˬ hui na heuˆ na g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ htaꞈ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ g'uiˬ hk'aw tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ leh, daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui teˇ g'aˇ le k'awꞈ chehˇ taˍ ve hk'e, ngaˬ hui ve nyi ma htaꞈ dawꞈ laˇ htawˇ laˇ tawˇ yaw laˇ-oˆ. Ngaˬ k'oˆ ve aꞈ kehˉ kaꞈ leuˉ leh yaꞈ nyi nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le htaꞈ nawˬ shiˍ tcuh gaˇ ve awˬ ceuˬ tawˇ yaw laˇ leh, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ leh, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo peˬ pa ve awˬ ceuˬ k'awꞈ tawˆ la leh nawˬ htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ g'a tuˬ, ngaˬ hui co ha hpawˇ lo nawˬ awˬ hk'aw teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi, teˇ hk'awꞈ aꞈ kehˉ teˇ hk'awꞈ g'aˇ hteꞈ uiˍ la mvuh la ve awˬ hk'aw nawˬ htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ g'a tuˬ, nawˬ ngaˬ hui teˇ le htaꞈ shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. Miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui maˇ suh k'ai sheˍ leh chehˇ a ve chaw teˇ hpaˍ, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o hk'e leh, ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a mawˬ leh ngaˬ hui awˬ hk'aw lo loꞈ la chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ k'o hk'e leh ngaˬ hui awˬ to kaꞈ na maˇ g'a. Peuˬ taˆ shuˍ shaꞈ ve awˬ ceuˬ le. Maˇ dawˇ maˇ gaˇ kaꞈ ponˬ laˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo k'o a naˍ lonˉ ca tawˆ la laˇ ve, hk'e k'o chi teˇ hkui k'o a naˍ lonˉ k'awꞈ peuˬ k'ai ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e k'awꞈ hpehꞈ la le tehꞈ k'oˆ k'o maꞈ hpehꞈ ve, maꞈ te chehˇ ve, yaꞈ daꞈ jiˇ daꞈ chehˇ ve le. Kaˇ laˇ mvuhˇ miˬ awˬ mvuhˇ nyi k'ehˬ hpawˇ ceh tiˉ bawˆ daꞈ yaꞈ daꞈ ve maˇ heˆ. K'awꞈ te k'ai te laˬ k'o chaw hkui tcuhˉ k'o paˇ awˬ le. Htaiˇ chaw kaꞈ aˉ vaꞈ k'awꞈ g'aꞈ ve hk'e k'o hk'aˬ te paˍ sha taˇ te paˍ law k'o hk'e leh hpu g'a tuˬ awˬ pon hk'aˬ hk'e te le k'oˆ ve, puiˇ vaiˇ ve yoˬ mehˍ le. Maꞈ yaˇ kaꞈ cheˬ mehˍ oˇ mehˍ k'oˆ leh g'awˬ htawˍ keu awˬ leh meuˇ k'o piˇ chawˇ bawˆ ve mehˍ k'oˆ k'o, awˬ ha kaꞈ g'awˬ te keu k'o yawˇ hpu g'a tuˬ ve te ve le, oˇ hk'e g'awˬ ho keu leh oˇ hk'e le te chehˇ ve g'a cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ maˇ shiˍ law k'o hk'e leh awˬ ceuˬ oˇ hk'e le ve ca nyi nyi k'o po htoˇ kawˆ jaˇ le, chi hk'e ceh ceh hpehꞈ-o laˇ k'oˆ leh oˇ hk'e le dawˇ chehˇ ve g'a cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ hk'aˬ hk'e kaꞈ yaꞈ piˇ k'oˆ gaˇ ve awˬ hk'e leh, shuˍ shaꞈ ve maˇ dawˇ maˇ gaˇ ve, dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve awˬ ceuˬ chi hk'e le ve peuˬ le taˇ le hpiˇ feh ngaˬ hui g'a hpuˇ chehˇ ve awˬ nyi awˬ yanˇ awˬ ha ponˬ laˬ chehˇ ve le. Hk'e law k'o haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, ponˬ laˬ ve chi ve teˇ hk'awꞈ nyiˇ nyi chi awˬ hk'awꞈ hk'aw, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo paw la ve k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ kaꞈ maˇ k'oˆ, awˬ kaˍ awˬ nu ve hpaˍ shaˍ kaꞈ maˇ k'oˆ le, awˬ liˇ te k'oˆ laˇ k'o hk'e leh, awˬ nyi awˬ haˉ te k'oˆ laˇ k'o hk'e leh, cawˬ ve pa taw g'a te maˇ te maˇ hpehꞈ, g'a te ve pa taw leh te ve awˬ liˇ hk'e le le ceh te leh hpanˍ k'ai ve, ngaˬ hui chaw yaˇ awˬ hk'aw cawˬ ve k'o, nawˬ Christmas te ve k'oˆ ve, 25 nyi te kaꞈ yaꞈ piˇ, hk'aˬ teˇ nyi te kaꞈ yaꞈ piˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve nawˬ te a law k'o peuˬ a laˇ ve teˇ nyi gaˬ la k'o peuˬ ve k'o, maˇ k'awꞈ dawˇ nyi mehˍ oˇ ve a le. A yiˇ maˇ te-o. Chi hk'e le hpehꞈ chehˇ ve. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e hpehꞈ la le k'oˆ law k'o, mehˆ shiˍ hk'oˆ cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ te baˬ te peuˬ k'ai k'o hk'e le, hk'e ceh peuˬ ve htaꞈ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi teˇ htaˇ Iˉsaˍyaˆ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Nyi loˬ, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ ve htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve. G'uiˬsha lehˬ ngaˬ ve htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve k'o, Iˉsaˍyaˆ yawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ chehˇ le. G'uiˬsha awˬ hk'e leh ngaˬ hui ve htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve k'o, G'uiˬsha awˬ hk'e leh ngaˬ hui htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ hk'e le yoˬ. G'uiˬsha awˬ hk'e leh ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ tuˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ hk'e ceh ca k'oˆ meh, htaiˍ hk'awꞈ laˇ, htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve tehꞈ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw chi hk'e k'oˆ chehˇ ve. A ma te leh chi hk'e k'oˆ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, Iˉsaˍyaˆ liꞈ chi ve ngaˬ hui k'awꞈ k'awꞈ leh oˇ ka naˉ uiˍ ve suhˍ haꞈ ca taˍ g'aw nyi laˬ k'o hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Iˉsaˍyaˆ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chi awˬ hk'e leh, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ maˇ va. A shu yawˇ a shaꞈ teꞈ gaˇ ve, a shu yawˇ te gaˇ ve hk'a shuˍ yawˇ te pa taw, G'uiˬsha chi yawˇ hui suhˉ jeˬ leh, Aˍsuˇriˆ chaw htaꞈ cuˇ leh yawˇ hui htaꞈ bawˆ, yawˇ hui htaꞈ jawꞈ maˍ ve, suh kuiˬ suh cawˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ tiˇ pehˍ ve, chi hk'e te leh fawˉ mehˍ ve awˬ ceuˬ chi Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hk'aw gaˬ la tuˬ ve k'o, chi pa taw G'uiˬsha hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ le, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ, nawˬ hui lehˬ nyi ma dawˇ hk'aˇ maˇ pa ve law k'o, g'a luˬ g'a sheˆ tuˬ yoˬ, ngaˬ jawꞈ maˍ tuˬ yoˬ le. Oˉ k'oˍ keu sheh maˇ heˆ, oˉ k'oˍ mehˍ tu ngaˬ tawˆ baˬ leh awˬ kaˍ lehˆ ve ceh nawˬ hui htaꞈ tehˬ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, G'uiˬsha chi chi hk'e te ceh te k'oˆ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ. Hk'e k'o hk'e leh, G'uiˬsha k'oˆ gaˇ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ ngaˬ haꞈ g'aˇ va, ngaˬ haꞈ cuˇ, nawˬ hui hk'aˇ nawˬ hui a shu yawˇ a shaꞈ teꞈ gaˇ ve dawˇ law ve awˬ ceuˬ hk'aˇ suh ceh taˇ te k'ai, taˇ te chehˇ. G'uiˬsha awˬ hk'aw leh nawˬ ngaˬ huiˉ maˇ ve htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve, chi pa taw leh G'uiˬsha cuˇ G'uiˬsha g'aˇ va tehꞈ, Iˉsaˍyaˆ liꞈ awˬ hk'aw Iˉsaˍyaˆ chi chi hk'e k'oˆ chehˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ chehˇ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, chi htaꞈ pa taw leh, yaꞈ nyi Iˉsaˍyaˆ k'oˆ ve, Iˉsaˍyaˆ k'oˆ ve awˬ hk'e leh, G'uiˬsha awˬ hk'e leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ve htaiˍ hk'awꞈ paˍ. Hk'e k'o hk'e leh, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˇ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ yuˬ peuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le co ha hpawˇ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw yoˬ. Hk'e law k'o G'uiˬsha chi kaꞈ nawˬ ngaˬ huiˉ maˇ ve htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ yoˬ. Chi hk'e law k'o hk'e leh ponˬ laˬ ve 2024 hk'awꞈ hk'aw Christmas pawehˇ k'oˆ leh ngaˬ hui te ve, oˇ htoˇ liꞈ hkawˇ k'a paˍ k'o k'awꞈ neˇ le, taˇ hkuiˇ taˇ k'a, zuhꞈ muiˉ jo ve kaꞈ teˇ hkuˇ, hkui htiˆ peuˬ ve kaꞈ teˇ hkuˇ le. Kaˇ g'aꞈ paˍ law k'o mehˆ kuˇ e te leh kaˇ g'aꞈ toˇ ve kaꞈ teˇ hkuˇ, liꞈ hkawˇ k'a toˇ ve leh cawˇ caˇ ve te tehꞈ te na yoˬ. Maˇ te paˍ k'o aˉ k'awꞈ ceh k'o, hk'e kaꞈ maˇ te lo, hk'e kaꞈ maˇ te law k'oˆ chehˇ ve le, te paˍ k'o suh laˇ ve te kaꞈ maˇ hpehꞈ la ve le, te kaꞈ maˇ g'aˇ e la ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ maˇ te paˍ law k'o k'awꞈ k'oˆ keu chehˇ ve g'aˇ hteꞈ, hk'e kaꞈ maˇ te a laˇ ve, hk'e kaꞈ maˇ te a laˇ ve k'o le. Yaꞈ hk'aˇ oˇ te paˍ hk'aˬ hk'e ceh ceh k'ai ve chaw yawˇ hui maˇ k'awꞈ dawˇ nyi. Yawˇ hui hk'e leh g'a te jawˇ ve pa taw te a laˇ cawˇ chi hk'e, te a laˇ cawˇ chi hk'e tiˉ te dawˇ chehˇ ve le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hk'aˬ hk'e g'a ca te tuˬ le awˬ maˇ dawˇ k'oˆ ma le. Chi hk'e ceh ceh cawˇ caˇ leh te ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, k'awꞈ liꞈ guiˇ ve awˬ nyi awˬ k'awꞈ gaˬ la htaˇ bon k'awꞈ lawˬ k'awꞈ liꞈ guiˇ ve kaꞈ hk'aˬ hk'e ceh ceh k'awꞈ k'ai le tehꞈ k'oˆ law k'o, po htoˇ kuiˬ sha e le. Heh ngeuˇ meuˍ ve law hk'e k'o po htoˇ ca shiˍ chi awˬ chi piˇ g'a lawˬ lawˬ le, po htoˇ mvuhˇ cha chehˇ cuˇ kuiˬ neˇ kuiˬ sha k'oˆ leh hk'e ceh ceh te guiˇ chehˇ ve ngaˬ hui te chehˇ ve ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, chi hk'e ceh ceh cawˇ caˇ leh chi hk'e ceh ceh te kaꞈ te a leh peuˬ a laˇ k'o peuˬ ve k'oˆ ve teꞈ chiˉ maˇ hpehꞈ-oˬ. Neˇ hk'awꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ gaˬ la tuˬ ve htaꞈ k'awꞈ dawˇ law leh awˬ hk'e te k'ai chehˇ ve ceh tiˉ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, 2024 hk'awꞈ ngaˬ hui Christmas pawehˇ te Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nawˇ ve awˬ nyi te ve, yaꞈ nyi awˬ hk'e leh Christmas ve ha pa awˬ leh meuˇ teˇ shiˉ awˬ hk'aw ngaˬ hui chehˇ a sheˍ pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nawˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve htaꞈ ngaˬ hui ha lehˬ ve te ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ meh nawˬ awˬ pon aˬ htoꞈ ma hpehꞈ ve le. Nawˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve htaꞈ haꞈ yuˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve htaꞈ haꞈ yuˬ ve k'oˆ leh po htoˇ pawehˇ te leh Christmas te ve chaw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ meh nawˬ awˬ pon aˬ htoꞈ ma hpehꞈ ve le k'o, chaw kaˬ lo Iˉsaˍyaˆ k'oˆ ve, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw awˬ pon G'uiˬsha lehˬ yawˇ ve htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve k'o, yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ huiˉ maˇ Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le Christmas te ve k'oˆ ve chaw maˇ te kaꞈ nyi ma maˇ sha maˇ te piˇ maˇ te biˇ k'o kaꞈ maˇ ha lehˬ leh hk'e hpehꞈ chehˇ ve, Yeˍsuˆ paw la ve meh awˬ nawˬ awˬ pon aˬ htoꞈ ma hpehꞈ ve le k'o, ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Peˍtruˆ yaˇ laˇ awˬ nyiˇ yaˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Nawˬ hui Hkriꞈ yaˇ cawˬ, tcuhˉ kuiˬ yaˇ cawˬ k'o, awˬ g'aˇ shaˉ g'a kuiˬ g'a cawˬ ce. Teˇ hk'awꞈ teˇ hk'awꞈ e liꞈ hkawˇ k'a toˇ k'o, Yeˍsuˆ ehˉ nuˇ hkawˇ hk'aw paw la teˇ k'o, a kaꞈ uiˍ la mawˬ k'o le. A kaꞈ uiˍ la mawˬ chi hk'e Yeˍsuˆ ehˉ ceh teˇ te chehˇ law k'o hpehꞈ tuˬ a heˆ k'o, Peˍtruˆ yaˇ chi hk'e k'oˆ ve ngaˬ hui a. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ dawˇ a nyi. Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo paw la ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve ngaˬ hui haꞈ yuˬ k'oˆ meh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ meh nawˬ ngaˬ huiˉ maˇ awˬ pon aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le k'o, maˇ heˆ leh te kuiˬ te cawˇ ve pawehˇ hpehꞈ ve pa taw leh te baˬ ve laˇ le. Te aˉ ve ceh laˇ. Maˇ te laˇ k'o nyi ma maˇ sha ve hk'e ceh te aˉ ve laˇ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo paw la ve pawehˇ te ve, nawˬ ngaˬ huiˉ maˇ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve haꞈ yuˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ meh nawˬ ngaˬ huiˉ maˇ awˬ pon aˬ htoꞈ ma hpehꞈ ve le k'o, พระเยซูคริสต์เป็นอะไรในชีวิตของคุณ หรือในชีวิตของเรา Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi aˬ htoꞈ ma hpehꞈ ve le k'o, dawˇ nyi jaw le a. Ponˬ laˬ ve 2024 hk'awꞈ yaꞈ nyi awˬ leh meuˇ teˇ shiˉ yoˬ a, dawˇ nyi jaw laˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ meh nawˬ awˬ pon aˬ htoꞈ ma hpehꞈ ve le, 2024 hk'awꞈ laˬ ve hk'aw Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve a nyi, teˇ nyi teˇ shiˉ Christmas te leh ngaˬ hui dawˇ nawˇ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve haꞈ yuˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ meh nawˬ ve nyi ma awˬ hk'aw aˬ htoꞈ ma ve awˬ ceuˬ aˬ htoꞈ ma hk'aˬ hk'e te paw la ve le k'o, yaˇ ehˉ ceh hpehꞈ ve yoˬ le a. Yeˍsuˆ ceh hpehꞈ ve le a. Nawˬ ngaˬ huiˉ maˇ awˬ pon aˬ htoꞈ ma hpehꞈ ve le. Christmas pawehˇ te Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve te leh k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui a hk'e le maˇ hpehˇ baˬ leh, Iˉsaˍyaˆ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw k'oˆ ve, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ ve htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve hk'e, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma hpehꞈ ve le. Miˬguiˬ hk'oˆ lo paw la ve awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ ceuˬ ngaˬ hui nyi leh mawˬ chehˇ leh ngaˬ hui bon hkawˇ shiˉ hkawˇ k'oˆ paˍ Liꞈ hpu g'aw kuiˬ awˬ hk'aw kaꞈ g'aw leh g'aw mawˬ leh k'oˆ chehˇ ve chi hk'aˬ hk'e k'oˆ le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ ngaˬ hui ve htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve k'o, yoˬ laˇ. Nawˬ ngaˬ huiˉ maˇ awˬ pon htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ hpehꞈ-oˬ yoˬ laˇ. Hpehꞈ-aw laˇ. Htaiˍ hk'awꞈ laˇ-oˬ le a. Ngaˬ ve venˇbaˆ uiˍ jaˇ leh, shu aꞈ maˇ shuˍ leh, ngaˬ ve venˇbaˆ G'uiˬsha kaꞈ hpehˇ laˇ maˇ g'a taˍ k'oˆ leh mui a chehˇ sheˍ leh k'oˆ leh chi hk'e nyi ma hk'aw chi hk'e tiˉ te dawˇ chehˇ sheˍ law k'o, Yeˍsuˆ paw la ve nawˬ ngaˬ huiˉ maˇ awˬ pon htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ maˇ hpehꞈ sheˍ k'oˆ gaˇ ve. Yeˍsuˆ ngaˬ huiˉ ma awˬ pon htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve, htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ k'oˆ ve chi, ngaˬ huiˉ ma ponˬ laˇ pehˇ laˇ ve, ngaˬ huiˉ ma ve venˇbaˆ ponˬ laˇ ve shehˍ hpaˇ. Chi htaꞈ pa taw leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ huiˉ ma ve htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi, nawˬ haꞈ yuˬ leh, maˇ heˆ leh, laˇ awˬ nyiˇ yaˇ k'oˆ ve hk'e le, pehˬ tuˇ yaˇ k'oˆ ve hk'e le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chaw yaˇ paˍ yehˇ hk'e ceh hpehꞈ ve laˇ, ngaˬ huiˉ ma ve a nyi ma hk'aw a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw Yeˍsuˆ Hkriꞈ meh ngaˬ huiˉ ma ve htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve laˇ. Ngaˬ huiˉ ma ve htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ hpehꞈ awˬ lawn k'o, ngaˬ huiˉ ma ve g'a nuˇ kuiˬ venˇbaˆ hk'a peu-eˬ yawˇ htaꞈ chiˇ piˇ-a k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ-oˬ ve yoˬ. Hk'e k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ-oˬ, ngaˬ huiˉ ma ve htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ yoˬ tehꞈ ngaˬ huiˉ ma haꞈ yuˬ law k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ huiˉ ma htaiˍ hk'awꞈ laˇ-oˬ k'o, ngaˬ huiˉ ma a shaꞈ teꞈ ve awˬ pa cawˇ-oˬ k'oˆ gaˇ ve. Oˇ, G'uiˬsha chi Yeˍsuˆ peu laˇ leh ngaˬ hui ve venˇbaˆ tsuhˇ pun laˇ peuˬ mehˍ, ngaˬ hui ve venˇbaˆ hpehˇ laˇ peuˬ mehˍ k'oˆ leh, ngaˬ huiˉ ma chi heꞈ tehꞈ leh hk'aˇ yuˬ lo k'awꞈ pfuhˇ miˇ chaw k'awꞈ pfuhˇ leh venˇbaˆ tiˉ k'awꞈ g'aꞈ yuˬ keu chehˇ sheˍ law k'o, a htoꞈ ma k'oˆ gaˇ ve le. Caˍ Pawˇluꞈ k'oˆ ve, teˇ hkui teˇ hkui Yeˍsuˆ Hkriꞈ yuˬ leh laꞈ ka hk'oˆ k'awꞈ htaꞈ keu-a laˇ. Te-a laˇ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ chi hk'e te-a laˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ huiˉ ma ve htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ hpehꞈ-oˬ, paw la ve ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw, nuˇ hkawˇ hk'aw maˇ heˆ, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw paw la-oˬ ve. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ huiˉ ma ve htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ hpehꞈ k'o, htaiˍ hk'awꞈ laˇ-oˬ ve pa taw leh, G'uiˬsha maˇ dawˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ ponˬ laˇ-oˬ ve htaꞈ taˇ k'awꞈ g'aꞈ yuˬ k'oˆ ve, G'uiˬsha awˬ hk'e leh kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve, G'uiˬsha awˬ hk'e leh teˇ ceuˬ le le te puiˉ ve, nawˬ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve htaiˍ hk'awꞈ paˍ hpehꞈ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve le. Tawˇ pa haˉ te k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui choˬ kaˬ lo mui a ve teˇ g'aˇ g'aˇ htaꞈ, nawˬ awˬ meh shaˉ yaˇ chaw teˇ g'aˇ ca g'awˬ hpehˇ k'oˆ laˇ leh, tcuh laˇ ve naˉ. Hk'e te leh nawˬ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le, meh shaˉ yaˇ chaw ca g'awˬ hpehˇ ve law k'o hk'e leh, teˇ g'aˇ ceh ca g'awˬ hpehˇ ve a, kaˇ boꞈ nehˉ ceh chi ve g'aꞈ k'ai. Awˬ tehˬ tehˬ k'o chi ve g'aꞈ k'ai kaꞈ cawˇ le awˬ lawn k'o chaw teˇ g'aˇ ceh g'awˬ k'ai law. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le, chaw teˇ g'aˇ ca g'awˬ hpehˇ k'oˆ laˇ, loꞈ meh lonˉ ca g'aꞈ e shaˍ k'oˆ law k'o hk'aˬ hk'e k'ai paˇ le, a g'uiˬ yawˬ le a. Hk'e chaw teˇ g'aˇ g'awˬ k'ai ve loꞈ meh lonˉ g'aꞈ tuˬ ve ma le, g'aꞈ cawˇ ve vaˬ. Loꞈ meh lonˉ g'aꞈ laˇ k'o k'o leh, awˬ chi g'aˇ g'aˇ g'awˬ k'oꞈ e tuˬ ve g'awˬ hpehˇ tuˬ ve a loꞈ meh lonˉ g'aꞈ cawˇ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui ve G'uiˬsha awˬ hk'e leh loꞈ meh lonˉ hk'e le kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve, kanˇ paˆ chu hu cawˬ ve, ngaˬ hui awˬ hk'e leh yawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui G'uiˬsha awˬ hk'aw g'aˇ va leh G'uiˬsha awˬ hk'aw ngaˬ hui a shaꞈ k'awꞈ teꞈ chehˇ ve chi chaw teˇ g'aˇ g'awˬ hpehˇ tuˬ ve hk'e le te leh loꞈ meh lonˉ g'aꞈ k'oˆ ve hk'aw chehˇ hk'e le yoˬ. Maˇ keunˍ k'oˆ gaˇ ve G'uiˬsha ve kanˇ paˆ, maˇ keunˍ k'oˆ gaˇ ve G'uiˬsha te g'a ve htaꞈ, maˇ keunˍ k'oˆ gaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ. Chi htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ law k'o, ngaˬ hui ve G'uiˬsha kanˇ paˆ chi taw taw cawˬ ve, ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ-oˬ k'oˆ law k'o, htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve kanˇ paˆ oˇ ve chi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo tawˆ la tuˬ ve chi a yeˇ uiˍ a k'oˆ ve, k'oˆ guiˇ ve ceh maˇ heˆ. Awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ la piˇ k'oˆ ve htaiˍ hk'awꞈ laˇ-oˬ law k'o hk'e leh, ponˬ laˇ-oˬ law k'o hk'e leh, hpehˇ laˇ-oˬ law k'o hk'e leh, venˇbaˆ ponˬ laˇ-oˬ law k'o hpehˇ laˇ-oˬ k'o law k'o hk'e leh, taˇ k'awꞈ k'awꞈ e k'oˆ ve oˇ, taˇ k'awꞈ k'awꞈ e k'oˆ ve oˇ. Aˬ miˍ k'oˆ ve hk'e leh, htawˇ a k'o chiˆ la ve shaˍ ve le. Yaꞈ hk'aˇ teˇ hkui teˇ hkui aˬ miˍ aꞈ k'awꞈ htawˇ guiˇ chehˇ ve chaw oˇ ve teˇ g'aˇ chi nawˬ ve yaˇ paˍ nawˬ ve yaˇ miˇ k'oˆ lo hk'aˬ hk'e k'ai le. Maˇ htaˇ keu k'o deˇ keu deˇ keu a le. Chi hk'e shaˍ ve hk'e k'awꞈ te k'o, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ kaꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ venˇbaˆ ponˬ laˇ htaiˍ hk'awꞈ laˇ-oˬ, venˇbaˆ awˬ hk'aw lo maˇ chehˇ tcuh laˇ-oˬ, yuˬ tawˆ laˇ-oˬ kaꞈ, ngaˬ hui chi awˬ puiˉ daꞈ sheˍ kaꞈ neˇ te leh, oˇ ve tcuh hk'aw ca k'ai k'o, nawˬ hui yaˇ yehˉ nawˬ hui ve awˬ hk'aw cawˬ le. Ca shiˍ k'ai ca shiˍ k'ai leh, oˇ yawˇ heuˆ gaˇ laˇ ve laꞈ shawˍ ehˉ k'aˉ luꞈ ehˉ teˇ hk'aˇ mawˬ a laˇ k'oˆ k'o leh, puiˉ nawˬ maˇ kaꞈ k'awꞈ daꞈ maˇ g'a mehˍ lo teˇ hk'aˇ tiˉ k'ai ve. Hk'e nawˬ chi taˆ piˇ kaꞈ puiˉ suhˉ suhˉ hawˍ hawˍ k'oˆ k'oˆ k'ai teˇ te oˇ teˇ ca oˇ ve yawˇ heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ g'a htaˇ hk'a gaˬ oˇ teˇ hk'aˇ k'ai teˇ k'oˆ leh, oˇ hk'e te yaˇ yehˇ chi oˇ hk'e te. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ kaꞈ, G'uiˬsha awˬ hk'e leh yawˇ ve Yaˇ hpu ngaˬ hui awˬ pon miˬguiˬ hk'oˆ lo peu laˇ leh, ngaˬ hui maˇ awˬ pon paw la leh, venˇbaˆ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ-oˬ, venˇbaˆ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ yuˬ tawˆ laˇ-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui chi cawˬ suhˉ cawˬ hawˬ G'uiˬsha ve tehˉ k'awꞈ G'uiˬsha ve laꞈ sheh hk'aw chehˇ leh, oˇ venˇbaˆ awˬ hk'aw lo k'awꞈ loꞈ e shaˍ teˇ k'oˆ leh g'aˇ hteꞈ kuˬ lawˬ g'aˇ hteꞈ kuˬ leh vaꞈ guˬ g'aˇ hteꞈ te piˇ chehˇ k'o hk'awꞈ e k'ai heˆ le k'o. Oˇ hk'e htaˇ k'o G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e maˇ haꞈ ve mawˬ k'oˆ yehꞈ k'oˆ laˇ, te laˇ. Maˇ heˆ mehˍ le. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, chi htaꞈ pa taw leh, nyiˇ nyi chi awˬ hk'aw Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ pon paw la ve k'oˆ ve chi, nawˬ ngaˬ huiˉ ma ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo htawnˍ g'a hpehꞈ le. Awˬ tehˬ awˬ na htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ, venˇbaˆ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve, venˇbaˆ htaꞈ ponˬ laˇ ve, venˇbaˆ awˬ hk'aw lo yuˬ tawˆ laˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ laˇ. Yuˬ tawˆ laˇ-oˬ ve laˇ. Yuˬ tawˆ laˇ-oˬ law k'o, venˇbaˆ awˬ hk'aw taˇ k'awꞈ chehˇ. Yuˬ tawˆ laˇ-oˬ law k'o, ngaˬ hui ve nawˬ nehˆ dawˇ hk'aˇ awˬ hk'aw lo venˇbaˆ k'oˆ ve ngaˬ hui taˇ k'awꞈ uˉ peunˍ tcuh. Venˇbaˆ k'oˆ ve ngaˬ hui taˇ k'awꞈ uˉ peunˍ tcuh. G'uiˬsha awˬ hk'aw ponˬ laˇ hpehˇ laˇ-oˬ ve law k'o, ponˬ laˇ hpehˇ laˇ-oˬ ve hk'e le a shaꞈ teꞈ. Ponˬ laˇ hpehˇ laˇ-oˬ law k'o hk'e leh ponˬ laˇ hpehˇ laˇ-oˬ ve hk'e le a shaꞈ teꞈ. Hk'e G'uiˬsha chi ngaˬ hui awˬ pon aˬ htoꞈ ma hpehꞈ ve le. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw ngaˬ hui nyi teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. G'uiˬsha lehˬ naˆ tsuhˇ saˍ laꞈ g'oˍ lonˉ hpehꞈ ve k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ meh ngaˬ huiˉ ma awˬ pon naˆ tsuhˇ saˍ laꞈ g'oˍ lonˉ hpehꞈ-aw laˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo a shaꞈ teꞈ chehˇ ve kanˉ te ve shehˆ hk'awꞈ shehˆ ba kanˉ te aˉ kuiˬ hk'aw ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Suh ve kaꞈ teꞈ la tcuh g'a ve, naˬ ve kaꞈ na-e g'a ve, neˇ geh ve kaꞈ g'aꞈ tawˆ g'a ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi saˍ laꞈ g'oˍ lonˉ kanˇ paˆ cawˬ jaˇ ve saˍ laꞈ g'oˍ lonˉ hpehꞈ ve, nawˬ ngaˬ hui ma ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi awˬ tehˬ awˬ na saˍ laꞈ g'oˍ lonˉ hpehꞈ-aw laˇ. Ngehꞈ ngehꞈ le, yaˇ nyi kaꞈ yaꞈ nyi kaꞈ shawˉ kaꞈ hpaꞈ nyi kaꞈ le, ngaˬ hui lehˬ hk'aˬ htaˇ g'a hk'e teˇ te chehˇ ha k'ai te yoˬ k'oˆ law k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi nawˬ ngaˬ hui ma ve naˆ tsuhˇ saˍ laꞈ g'oˍ lonˉ maˇ heˆ. Nawˬ ngaˬ hui ma ve naˆ tsuhˇ saˍ laꞈ g'oˍ lonˉ maˇ hpehꞈ la k'o, ngaˬ hui ma nyi ma hk'aw, hk'e k'o G'uiˬsha kanˇ paˆ cawˬ jaˇ ve teˇ ceuˬ le le te puiˉ ve naˆ tsuhˇ saˍ laꞈ g'oˍ lonˉ hpehꞈ ve k'oˆ ve chi, ngaˬ hui awˬ hk'aw chi hk'e te paw la-oˬ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi teˇ ceuˬ le le a naˬ haꞈ shaˉ g'a ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ g'a ve tehꞈ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw chi hk'e te paw la k'o, aˬ htoꞈ ma te ngaˬ hui maˇ yonˍ leh g'aˇ maˇ va ve le k'o, te haˍ jaˇ mehˍ le. Chi hk'e k'oˆ ve chi k'oˆ ve, k'oˆ ve chi k'oˆ sha jaˇ. Oˇ naˬ leh naˆ tsuhˇ yehˬ zuhꞈ ve, oˇ naˬ leh zuhꞈ kuiˬ kuiˬ hk'oˆ zuhꞈ leh awˬ caˇ maˇ gaˬ ve te, teꞈ chiˉ meh maˇ kehˬ chi hk'e ve daꞈ la puiˉ a le. Awˬ hk'a dehꞈ caˇ k'o, maˇ naˬ paˍ chi k'oˆ sha jaˇ ve k'o, oˇ naˬ paˍ chi htaˇ nawˬ caˇ gaˬ ve law hk'e nawˬ k'oˆ tuˬ maˇ lo, ngaˬ hk'a dehꞈ caˇ ve k'o, caˇ caˇ maˇ gaˬ leh chaw zuhꞈ ve k'o kuiˬ hk'oˆ a k'o, k'oˆ sha ve k'oˆ paˍ chi k'oˆ sha jaˇ ve, yaꞈ hk'aˇ g'a hkanˍ paˍ chi hkanˍ haˍ jaˇ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, hkanˍ haˍ jaˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ma hpehꞈ bawˬ jaˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, naˬ gawˬ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ lehˬ ngaˬ ve daꞈ jaˇ ve naˆ tsuhˇ saˍ laꞈ g'oˍ yoˬ. Yeˍsuˆ lehˬ ngaˬ ve daꞈ jaˇ ve, ngaˬ ve naˬ ve gawˬ ve hk'a peu-eˬ haꞈ shaˉ laˇ g'a paˍ yoˬ tehꞈ yonˍ tuˬ ve chi a yeˉ uiˍ ve k'o, yonˍ a k'o hpehꞈ la ve, yonˍ a k'o hpehꞈ la ve, yonˍ a k'o maˇ yonˍ k'o hk'e leh maˇ hpehꞈ la, yonˍ a k'o hpehꞈ la ve. Chi pa taw yonˍ ve oˇ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh a haˍ ve k'o ngaˬ hui k'oˆ haˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ le yonˍ ve k'oˆ ve chi. Chi teˇ hkeh ngaˬ hui cawˬ kaˬ lo bon yehˬ hk'aw mui a ve teˇ g'aˇ le le chi, yonˍ ve yehˇ a ve k'o, yaꞈ hk'aˇ nawˬ hui maˇ jawˬ mehˍ. Nawˬ ngaˬ hui maˇ yonˍ ve yehˇ ve cawˬ kaˬ lo chehˇ ve, aˬ htoꞈ ma te yonˍ ve le k'o, nawˬ mui a ve mui hk'awˇ chi maˇ paˆ ce taˍ tehꞈ nawˬ yonˍ a ve k'o, chi pa taw nawˬ a yeˉ kaꞈ maˇ te mui a ve. Mui a leh a shu teˇ g'aˇ cawˬ le. Ngaˬ hui chaw bon lawˬ chehˇ ve a shu teˇ g'aˇ cawˬ le, mui maˇ haˉ haˉ te leh, hk'e hk'e ceˇ ceˇ dawˬ a k'o ceˇ ceˇ tuˬ shehˉ tuˬ shehˉ te ve cawˬ leh, piˇ htawꞈ shiˍ shehˉ la ve kawˆ jaˇ k'oˆ ve a cawˬ leh, maˇ cawˬ. Yonˍ ve awˬ hk'aw piˇ htawꞈ chi maˇ paˆ e, mui hk'awˇ chi maˇ paˆ e taˍ tehꞈ yonˍ ve awˬ hk'aw nawˬ mui tiˍ a ve. Chi pa taw leh ngaˬ hui ma ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ naˬ ve gawˬ ve awˬ ceuˬ tawˆ la k'o, Yeˍsuˆ lehˬ ngaˬ ve naˆ tsuhˇ saˍ laꞈ g'oˍ lonˉ, Yeˍsuˆ lehˬ ngaˬ haꞈ shaˉ g'a ve yoˬ tehꞈ nawˬ yonˍ a leh piˇ htawꞈ mui a ve mui hk'awˇ maˇ paˆ e taˍ k'oˆ leh nawˬ yonˍ leh mui a ve hk'e le, Yeˍsuˆ awˬ hk'aw nawˬ yonˍ leh oˇ hk'e te chehˇ law k'o, G'uiˬsha awˬ hk'aw maˇ hpehꞈ k'ai g'a ve maˇ cawˬ. G'uiˬsha awˬ hk'aw maˇ hpehꞈ k'ai g'a ve maˇ cawˬ. Chi pa taw leh, nyiˇ nyi chi awˬ hk'aw awˬ hk'aw Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve ngaˬ hui ma haꞈ yuˬ a ve chi, Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ ngaˬ hui ma awˬ pon venˇbaˆ awˬ hk'aw htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ tehꞈ nawˬ haꞈ yuˬ ve yoˬ laˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi nawˬ ngaˬ hui ma a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo daꞈ jaˇ ve naˆ tsuhˇ saˍ laꞈ g'oˍ lonˉ hk'e le, nawˬ ngaˬ hui ma ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ, paw la tcuh laˇ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi awˬ hk'e leh ngaˬ hui awˬ pon aˬ htoꞈ ma paw la sheˍ ve le, ngaˬ hui awˬ pon aˬ htoꞈ ma hpehꞈ sheˍ ve le tehꞈ k'o, ngaˬ hui ve a shaꞈ awˬ shehˍ hpaˇ, จอมเจ้านาย le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi ngaˬ hui ve a shaꞈ awˬ shehˍ hpaˇ hk'e le, nawˬ ngaˬ hui ma ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ la tcuh laˇ, nawˬ ngaˬ hui ma ve a shaꞈ hk'aw hpehꞈ la tcuh laˇ. Yeˍsuˆ lehˬ a shaꞈ awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve k'oˆ laˇ law k'o hk'e leh, awˬ shehˍ hpaˇ k'oˆ ve chi kanˇ paˆ cawˬ ve mehˍ teˇ ceuˬ le le. Awˬ shehˍ hpaˇ maˇ heˆ k'o htawˇ maˇ hpehꞈ. Chi beuꞈ k'oˆ ve chi hk'aˬ hk'e ceh ceh le k'oˆ k'o, nawˬ miˬguiˬ nawˬ yehˬ te ve nawˬ ku a ve, oˇ paˆ awˬ shu maˇ moˍ cehˬ ti a ve, nawˬ paˆ awˬ k'aˉ laˬ leh awˬ shiˍ nawˬ a ve yuˬ yaˇ dawˇ deu te nawˬ a kaꞈ nawˬ shaˉ lehꞈ maˇ hpehꞈ mehˍ. Chi ngaˬ paˆ awˬ loꞈ la ve leh ngaˬ shaˉ k'awꞈ nyi jaˇ ve le hkui hkaˇ k'ai ve maˇ hpehꞈ k'o, awˬ lawn k'o hk'e leh awˬ ceˬ shu paˆ tcuh a pa taw shu kanˇ paˆ cawˬ ve. Hk'a dehꞈ k'oˆ daꞈ jeˬ daꞈ leh teꞈ chiˉ maˇ heˆ shaˉ lehꞈ loˍ mehˍ k'oˆ laˇ ve maˇ heˆ law k'o, awˬ k'aˉ kaꞈ ca k'awꞈ tawˆ maˇ hpehꞈ sheˍ. Tawˆ cawˇ law k'o kaꞈ shu a g'a k'oˆ piˇ ve, a chi nawˬ ceˬ nawˬ paˆ tcuh a pa taw awˬ k'aˉ ngaˬ paˆ loꞈ la leh puiˍ taˆ jaˇ leh ciˉ tawˆ baˬ. Ngaˬ tawˆ maˇ taˇ leh nawˬ tawˆ a loˍ maˇ k'oˆ laˇ ceh ceh law k'o nawˬ aˉ htaw g'awˬ leh tawˆ maˇ hpehꞈ mehˍ. Awˬ lawn k'o nawˬ awˬ shehˍ hpaˇ maˇ heˆ leh, กฎหมาย awˬ liˇ hpiˇ ve le. Ngaˬ hui htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw chi hk'e awˬ liˇ cawˬ ve, chi hk'e hpiˇ ve, mvuhˇmiˬ awˬ liˇ hpiˇ ve. Chi a pa taw leh, awˬ shehˍ hpaˇ k'oˆ laˇ k'o hk'e leh a hkaw-anˬ kanˇ paˆ cawˬ ve k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ ngaˬ hui ve a shaꞈ awˬ shehˍ hpaˇ awˬ jawˇmawˇ k'oˆ leh ngaˬ hui ma ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo paw la leh hk'e te haꞈ yuˬ law k'o, nawˬ ngaˬ hui ma ve a shaꞈ ngaˬ hui ma ve hk'aˬ hk'e te guiˇ tuˬ ve a hkaw-anˬ kanˇ paˆ cawˬ laˇ. Maˇ cawˬ. Yeˍsuˆ maˇ heˆ k'o, Yeˍsuˆ maˇ te tcuh laˇ k'o ngaˬ hui te maˇ hpehꞈ. Yeˍsuˆ maˇ dawˇ cawˇ k'o ngaˬ hui te maˇ hpehꞈ. Yeˍsuˆ maˇ ha lehˬ k'o ngaˬ hui te maˇ hpehꞈ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, yaꞈ hk'aˇ chi beuꞈ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aw ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve chi Yeˍsuˆ aꞈ kehˉ kaꞈ k'awꞈ uiˍ, G'uiˬsha aꞈ kehˉ kaꞈ uiˍ ve Hkriꞈ yaˇ le. G'uiˬsha kaꞈ tcuh caˇ ve. Ngaˬ hui dawˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ k'o G'uiˬsha te tcuh gaˇ ve, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ yaꞈ k'aw g'a tawˆ e pa taw ngaˬ geh teˇ geh k'ai laˇ, nyi haꞈ shaˉ laˇ. A lo yaꞈ nyi ngaˬ yaꞈ k'aw tawˆ e ve ceˇ ha k'ai ve yaꞈ k'aw a k'aˉ awˬ ka teꞈ chiˉ maˇ hpehꞈ tuˬ ve nyi haꞈ shaˉ laˇ. G'uiˬsha kuˬ ve le. G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ awˬ baˬ mvuhˇmiˬ k'ai ve, chi a pa taw leh ngaˬ ciˇ ve caꞈ poˍ hk'aw awˬ pa haˉ maˇ cawˬ tuˬ ve ngaˬ geh teˇ geh k'ai laˇ k'o, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ kuˬ laˇ ve, Yaˇ paˍ-oˬ, ngaˬ geh teˇ geh k'ai hkui cawˇ ha lehˬ bon hkawˇ maˍ e k'oˆ laˇ, maˇ taˇ sheˍ G'uiˬsha-oˬ. Maˇ k'ai sheˍ. Maˇ te sheˍ. Ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ k'o maˇ ca te sheˍ. G'uiˬsha kuˬ laˇ ve ngaˬ hui maˇ, ha laꞈ yaˇ paˍ-oˬ, ha lehˬ ve bon hkawˇ ca te, ha laꞈ yaˇ paˍ-oˬ, bon ca lawˬ piˇ, ha laꞈ yaˇ paˍ-oˬ, bon hkawˇ ca maˍ-e. Ngaˬ hui maˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ le, maˇ hpehꞈ, G'uiˬsha maˇ k'ai sheˍ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ k'ai cawˇ la k'o, G'uiˬsha ha laꞈ maˇ la g'a maˇ hpehꞈ mehˍ le. Nawˬ ceh tiˉ k'awꞈ lawˬ kaꞈ nyi hk'aˇ maˇ suh, saˍ laꞈ k'awꞈ kuˬ, saˍ laꞈ ceh tiˉ k'awꞈ nyi hk'aˇ maˇ k'awꞈ suh, chaw awˬ paˇ g'a k'awꞈ kuˬ leh bon awˬ hk'ai lawˬ leh G'uiˬsha hk'ai chiˇ aꞈ leh bon lawˬ ve, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ geh chehˇ laˇ tuˬ ve, ngaˬ geh k'ai, ngaˬ nyi a shaˉ laꞈ ha laꞈ-oꞈ. Ngaˬ ceh tiˉ kuˬ k'o maˇ laˬ ngaw k'ai, chi pa taw ceuˇ caˬ yaˇ hk'a peu-eˬ kuˬ ve le bon lawˬ ve G'uiˬsha ha laꞈ-oꞈ kuˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ kuˬ ve, G'uiˬsha yaˇ paˍ-oˬ, ha laꞈ-oꞈ, yaˇ miˇ ha laꞈ-oꞈ. Chi ve te laˇ, oˇ ve te laˇ k'oˆ ve, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e k'o, G'uiˬsha chi ve teˇ chi-oˬ, chi taˇ te laˇ sheˍ, maˇ te gaˇ te te yoˬ. Maˇ k'ai gaˇ te te yoˬ k'oˆ leh ngaˬ hui G'uiˬsha awˬ hk'aw chi hk'e k'awꞈ k'oˆ piˇ chehˇ ve. Ngaˬ hui meh G'uiˬsha ngaˬ hui ve awˬ shehˍ hpaˇ le a? Ngaˬ hui meh G'uiˬsha ve awˬ shehˍ hpaˇ le a? Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ chaw G'uiˬsha ve awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ chehˇ ve k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui te tcuh gaˇ ve awˬ ceuˬ k'oˆ peuˬ htoˇ lawˬ jaˇ mehˍ. Venˇbaˆ te a leh, hpiˇ a ve yaꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ tuˬ ve, venˇbaˆ lawˬ hpehˇ tuˬ ve awˬ g'aˇ piˇ mehˍ. Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ ve kanˇ paˆ awˬ hk'aw na-e piˇ, na-e piˇ k'oˆ leh, peuˬ htoˇ G'uiˬsha tcuh keu ve le maˇ te maˇ hpehꞈ, piˇ piˇ k'oˆ la k'o maˇ te maˇ hpehꞈ k'o, yaˇ paˍ chi te piˇ k'oˆ ve pa taw ngaˬ tiˉ-oˬ maˇ te gaˇ sheˍ ve, venˇbaˆ cawˬ leh k'oˆ chehˇ g'a te maˇ lawˬ leh te piˇ te piˇ k'oˆ la pa taw g'a te ve. Maˇ heˆ k'o yaˇ chi deˇ la ngaw k'ai k'oˆ ma G'uiˬsha ngaˬ hui bon lawˬ hkawˇ htaꞈ chi hk'e laˬ chehˇ ve. Ngaˬ hui chaw G'uiˬsha k'awꞈ tcuh chehˇ ve. G'uiˬsha ngaˬ hui ve awˬ shehˍ hpaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ meh ngaˬ hui ve a shaꞈ awˬ shehˍ hpaˇ hk'e le te paw la ve htaꞈ ngaˬ hui haꞈ yuˬ laˇ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ meh ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve a shaꞈ awˬ shehˍ hpaˇ tehꞈ ngaˬ hui haꞈ yuˬ laˇ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui ma ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo paw la ve Yeˍsuˆ chi ngaˬ hui ve a shaꞈ awˬ pon a htoꞈ ma hpehꞈ ve le. Venˇbaˆ awˬ hk'aw lo htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve laˇ. Yoˬ, venˇbaˆ awˬ hk'aw htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ nawˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve nawˬ haꞈ yuˬ law k'o, nawˬ ngaˬ hui ma ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo dawˇ ha nyi k'o, G'uiˬsha Yeˍsuˆ a meuˇ ngaˬ hui ma a ma htaiˍ hk'awꞈ laˇ-oˬ le. Ngaˬ hui ma ve venˇbaˆ a htoꞈ ma yuˬ poˬ laˇ le. Caˇ leh oˇ hk'e le ve hk'awꞈ taˇ k'awꞈ k'ai. Caˇ leh venˇbaˆ oˇ ve taˇ k'awꞈ te. G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ g'a tuˬ ve, G'uiˬsha maˇ dawˇ cawˇ tuˬ ve htaiˍ hk'awꞈ laˇ-oˬ ve pa taw, G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ pon naˆ tsuhˇ saˍ laꞈ g'awˬ lonˉ hpehꞈ ve pa taw leh, ngaˬ hui naˬ ve gawˬ ve awˬ ceuˬ G'uiˬsha awˬ hk'aw g'aˇ va leh G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ piˇ leh, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ g'a ve, G'uiˬsha te laˇ g'a ve, ponˬ laˇ g'a ve tehꞈ ngaˬ hui yonˍ tuˬ loˍ ve. Ngaˬ hui yonˍ tuˬ loˍ ve. Awˬ lawn k'o hk'e leh G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui awˬ pon daꞈ jaˇ ve naˆ tsuhˇ saˍ laꞈ g'awˬ lonˉ tehꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo paw la tcuh ve pa taw, ngaˬ hui haꞈ yuˬ ve pa taw leh, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ lehˬ ngaˬ hui ve a shaꞈ awˬ shehˍ hpaˇ hk'e le ngaˬ hui paw la tcuh laˇ. A shaꞈ awˬ shehˍ hpaˇ hk'e le ngaˬ hui paw la tcuh laˇ. A shaꞈ awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve law k'o, yawˇ heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ, yawˇ ve kanˇ paˆ awˬ hk'aw ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ ve. Ngaˬ hui maˇ dawˇ cawˇ, chaw chi ve hpaˇ, chaw chi ve ma ngaˬ hui maˇ dawˇ cawˇ. Mehˆ hpfuhˇ a ceh kaꞈ maˇ mawˬ gaˇ. Mawˬ a k'o bon kaꞈ lawˬ maˇ tawˆ. Liꞈ k'a meuˇ liꞈ kaꞈ k'a maˇ g'a, k'a meuˇ hkawˇ kaꞈ k'a maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ, G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve awˬ ngaˬ hui htaꞈ bon lawˬ la tcuh laˇ ve, bon lawˬ la tuˬ ve G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve tehꞈ ngaˬ hui shiˍ ve pa taw, shu aꞈ hk'aˬ ma beuꞈ hk'aˬ ma k'ai g'a yaꞈ piˇ oˇ ve awˬ baˬ htaˇ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ ngaˬ hui jiˇ loꞈ la leh, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ te tuˬ loˍ ve k'o, awˬ lawn k'o G'uiˬsha ngaˬ hui ve a shaꞈ awˬ shehˍ hpaˇ law. Ha lehˬ a laˇ k'o hk'e leh, G'uiˬsha chiˇ mvuh ve le. Nyi ma maˇ sha hpehꞈ bawˬ a laˇ k'o hk'e leh, G'uiˬsha hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ maˇ na ve. Ngaˬ hui chi hk'e hpehꞈ chehˇ law k'o leh, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ ve lehˬ, G'uiˬsha ve a loˍ hk'aw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve maˇ heˆ. Ngaˬ hui ve a loˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve chi htaꞈ nawˬ ngaˬ huiˉ ma ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo a htoꞈ ma ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve le. Venˇbaˆ awˬ hk'aw lo htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ laˇ, hpehꞈ-oˬ laˇ. Ngaˬ huiˉ ma ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo naˆ tsuhˇ saˍ laꞈ g'awˬ lonˉ hpehꞈ-oˬ laˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ. Ngaˬ huiˉ ma ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo a shaꞈ awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ-oˬ laˇ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui chi hk'e hpehꞈ-oˬ law k'o, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve chi G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a leh, mawˬ ve chaw awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le kaꞈ ha lehˬ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui leh ngaˬ hui ve a loˍ hk'aˇ suh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ sheˍ law k'o leh, G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve awˬ hk'aw ngaˬ hui a shaꞈ maˇ teꞈ. Christmas te laˬ ve, ngaˬ hui hpu chi ma ma yehˇ ve, ngaˬ hui awˬ g'aˇ awˬ shaˉ chi ma ma yuˬ tawˆ leh te ve chi a hk'e le ceh hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve a shaꞈ awˬ shehˍ hpaˇ tehꞈ ngaˬ hui hpehꞈ ve awˬ hk'aw ngaˬ hui haꞈ yuˬ law k'o leh, chaw Iˉsaˍyaˆ liꞈ awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ ve htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ, ngaˬ haꞈ ponˬ laˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ hk'e, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve lehˬ, ngaˬ haꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve venˇbaˆ awˬ hk'aw ngaˬ ve naˬ ve gawˬ ve haꞈ shaˉ laˇ ve ngaˬ ve a shaꞈ awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve tehꞈ ngaˬ hui mawꞈ k'aw awˬ hk'aw lo hk'a biˇ k'oˆ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve chi awˬ hk'aw, Christmas ha pa chi awˬ hk'aw nawˬ ngaˬ huiˉ ma awˬ pon a htoꞈ ma paw la, a htoꞈ ma awˬ pon a htoꞈ ma teˇ ceuˬ hpehꞈ leh paw la ve le tehꞈ k'oˆ leh, teˇ g'aˇ le haꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Teˇ geh bon lawˬ-a. Kanˇ paˆ hk'a biˇ cawˬ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ teh teh yoˬ. Nawˬ daꞈ kehˬ hteˇ cawˇ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ htawˇ kaꞈ, ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ponˬ leuˉ leh laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui ve a loˍ hk'aˇ suh ngaˬ hui g'aꞈ yuˬ g'aꞈ te chehˇ ve yoˬ. nawˬ ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ ga laˇ peuˬ htawˇ kaꞈ Awˬ pa G'uiˬsha ngaˬ hui a yeˇ maˇ te leh, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui hpehˇ baˬ leh ngaˬ hui ve a loˍ ngaˬ hui g'aꞈ te chehˇ ve, nawˬ haꞈ k'aˉ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo ponˬ laˬ ve awˬ nyi haˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui hk'a te yaꞈ dawˇ yaꞈ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ g'uiˬ kanˇ paˆ awˬ hk'aw teˇ pawˆ k'awꞈ tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ. Caˇ leh awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu uˉ peunˍ sheh yuˬ leh Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ a loˍ cawˇ ve hk'a suh ceh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ g'a tuˬ, nawˬ htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ ve awˬ hk'aw ceh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le htaꞈ daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ leh loˍ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cuˇ maˍ yeˬ piˇ laˇ. Mehˆ shiˍ hpaw laˇ nawˬ ve yaꞈ k'aw htaꞈ ngaˬ hui nyi mawˬ tuˬ awˬ pon, awˬ bon jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ kaꞈ ma awˬ hk'aw ngaˬ hui teˇ g'aˇ le htaꞈ nawˬ nyi haꞈ shaˉ laˇ leh, kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ yuˬ ponˬ laˇ ve hk'e le, laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ yaꞈ nyi nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo chehˇ taˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le htaꞈ nawˬ k'awꞈ shiˍ yuˬ sheh yuˬ laˇ-oˆ. Kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ luˬ ve sheˆ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ k'awꞈ yuˬ ponˬ laˇ leh, ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ ti awˬ hk'aw lo nawˬ k'awꞈ shiˍ k'ai laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, teˇ hpaˍ hpaˍ naˬ ve gawˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve pa taw leh, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo ha lehˬ maˇ g'a ve cawˬ chehˇ ve yoˬ. Nawˬ haꞈ k'aˉ leh yaꞈ nyi nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ naˬ ve gawˬ ve awˬ hk'aw g'a tzuhꞈ chehˇ ve, g'a naˬ chehˇ ve, k'ai maˇ gaˬ chehˇ ve, dawˇ haˍ chehˇ ve htaꞈ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve laꞈ sheh che leh, haꞈ shaˉ gu na-e laˇ leh, naˬ ve gawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yuˬ ponˬ yuˬ baˬ laˇ leh, chehˇ sha cawˬ sha ve awˬ bon k'awꞈ piˇ laˇ tuˬ awˬ pon, nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, teˇ hpaˍ hpaˍ dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ hk'aˬ hk'e te k'ai tuˬ ve dawˇ maˇ g'a ve pa taw leh, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo ha lehˬ maˇ g'a ve, nawˬ haꞈ k'aˉ ve awˬ hk'aw lo Awˬ pa G'uiˬsha yawˇ hui awˬ pon gu taˍ ve daꞈ jaˇ ve yaꞈ k'aw, daꞈ jaˇ ve kanˇ hk'aˇ teˇ hpaˍ nawˬ k'awꞈ hpeuꞈ maw piˇ leh, nawˬ awˬ hk'aw lo ha lehˬ la g'a leh, nawˬ awˬ hk'aw lo a shaꞈ k'awꞈ teꞈ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon nawˬ haꞈ k'aˉ leh ga laˇ tuˬ nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ceh tiˉ ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ ve pa taw, nawˬ ve tawˇ hkawˇ hk'aw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ leh nawˬ htaꞈ ceh tiˉ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ g'a tuˬ, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa-oˬ, nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ le teˇ g'aˇ hpu G'uiˬsha bon naꞈ piˇ.